Шкул ҫунатти айӗнчен тухса малалла аслӑ пӗлӳ илме ӗмӗтленекенсене паян пӗр ыйту канӑҫ памасть. Хӑш вӗренӳ ҫурчӗн алӑкне уҫса кӗмелле? Хамӑр енчех юлмалла, аякри университета е академие ҫул тытмалла. 9-11-мӗш классенче пӗлӳ илекенсен ыйтӑвӗсене Чӑваш Енри патшалӑх вӗренӳ заведенийӗсен ертӳҫисем уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Вӑл е ку вӗренӳ заведенийӗнче мӗнле факультетсем пуррине, студентсем ӑҫта, хӑҫан мӗнле конкурсра палӑрнине пӗлессипе паян, 21-мӗш ӗмӗрте, чӑрмав ҫук. Пур аслӑ вӗренӳ заведенийӗн те хӑйӗн сайт пур. Анчах куҫа-куҫӑн калаҫни нимӗн те ҫитмест. Ҫакна тӗпе хурсах республикӑри аслӑ вӗренӳ заведенийӗсен ертӳҫисем хастар шкул ачисемпе тӗл пулчӗҫ. Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑрат пикине Алена Маркидановӑна Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи юридици факультетне мӗнле вӗренме кӗресси интереслентерет. Вӑл кӗҫӗн классенче вӗреннӗ чухнех юрист пулас тесе шухӑшланӑ. Республикӑран аякка каймасӑр кунтах аслӑ пӗлӳ илесшӗн. Регионти 3 паллӑ аслӑ шкулӑн сайтне тишкернӗ хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх университетне суйласа илнӗ. Кунти студентсем нумай конкурса хутшӑнса хӑйсене кӑтартма пултарни пикене тыткӑнланӑ та. Шкул ачи волонтер пулса тӑрӑшни вӗренме кӗнӗ чухне ҫӑмӑллӑх парать-и? Портфолиона хӑш хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗсене хумалла? Вӑл е ку факультета вӗренме кӗме пӗр балл ҫитмесен ҫамрӑка мӗнпе пулӑшма пулать? Ачасен нумай ыйтӑвне хуравларӗҫ ректорсем. Шкул ачисем те, ертӳҫӗсем те ҫакӑн йышши тӗлпулусем кирлине, куҫа-куҫӑн калаҫнин усси нумаййине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков.